Szczęść wam Boże, synki. Cygaro to będzie nowa świecka tradycja do vlogów. Jest jednak coś takiego w cygarze, że vlog jest taki bardziej światowy i ten dym taki, który okadza i robi tą atmosferę taką elitarną i w ogóle, pomimo że te cygaro kosztowało 5 zł, to cygaro jest cygaro. Ostatnio pod filmem zostałem zrycany o to, że palę je w nieprawidłowy sposób, że kurzę je jak cigaretę, a że powinno się cygaro sztachać co 30 sekund. Także będę teraz patrzył na zegarek i równo w odstępach 30 sekund buchał. Nie no, żartuję, ale może bardziej prawidłnie, prawidłowo. Także od czego zacznijmy? Jak w tytule filmu, Pyrkon, czyli wydarzenie znowu istotne dla graczy, może nie tak jak IM, bardziej może dla cosplayerów tym razem. Kurde, gaśnie mi. Także wracając do tematu. Pyrkon. I ostatni raz na Pyrkonie byłem 2 lata temu. I tę imprezę zapamiętałem bardzo, bardzo dobrze. Nawet lepiej jak PGA. Także tym razem zjawię się. Pyrkon jest już od jutra. Czyli od piątku. Ale ja zjawię się w pierwszy dzień w sobotę. Będę w sobotę i w połowę niedzieli. Także tradycyjnie, jakby ktoś chciał się spotkać, wymienić zdania, naczaskać się po pysku, czy coś takiego, to tam będzie można mnie znaleźć, uścisnąć dłoń i tak dalej. Na IEM-ie byłem bardzo zaskoczony ilością ludzi właśnie, która zdecydowała się, odważyła się podejść do mnie, zagadać, po pysku nikt mnie nie czaskał, ja też nikogo nie musiałem, bo przeważnie to jest tak, że ja potem czytam wiadomości na Facebooku typu widziałem cię, chciałem podejść, ale się wstydziłem. Także nie wstydźcie się. Nie wstydźcie się. Podejdźcie, pogadamy, powspominamy jak to było za stary Polski. Jak to się godo za starego pierwy. Także będzie fajnie. Ja już w sumie nie pamiętam tak dobrze czym Pyrkon stoi. Wiem, że można tam kupić fajne rzeczy, fajne koszulki i tego typu pierdoły. Mają też chyba być jakieś YouTube'owe prelekcje. To pewnie wiecie lepiej ode mnie. Ja też kiedyś w jednej takiej brałem. Może sobie przypominacie, są takie filmy na YouTubie, jak siedzę pomiędzy 2 gwiazdami YouTuba i wyglądam na raczej takiego znudzonego. Ale to dlatego, że byłem niewyspany, podróż była długa i ciężka. I w ogóle. No, a teraz jest piękna pogoda na placu. Dzisiaj jak wracałem autobusem, to myślałem, że się rozpuszczę. Wracałem z autobusem z zagranicy, z Sosnowca, do mojego miłego Heimatu na Wierchnym Śląsku. I teraz jest coraz gorzej. I nie wiem, jestem ciekaw, czy ty też masz takie doświadczenia z komunikacją miejską, o ile podróżujesz komunikacją miejską, że zdarzało ci się, że stałeś na przykład w tramwaju albo w autobusie i ktoś trzymał przed tobą tą rurkę i miałeś nos na wysokości jego owłosionej, spoconej pachy. Czy to tyczy się większości ludzi niskiego wzrostu jak ja? Jeżeli ktoś jest wysoki, ta druga osoba i pacha i w ogóle ludzie, mam wrażenie, że niektórzy ludzie się nie myją. Czasami w autobusie albo w tramwaju śmierdzi tak bardzo, że naprawdę mam wrażenie, że tam znajdują się ludzie, którzy nie mają łazienki albo nie lubią z niej bardzo korzystać, albo nie wiedzą jak. Tak, myślę, że tak jest. I to jest straszne i to jest zasadniczy minus wiosny i lata, a będzie jeszcze cieplej. Dzisiaj myślę, że w słońcu pękło już 30 stopni letko, a będzie jeszcze gorzej. I jako, że zmiany klimatyczne w pełni, to myślę, że doczekamy się lata, gdzie będzie można rozbić, chociaż nie, takie lata, że można było rozbić jajko na przykład na masce auta i usmażyć, to nie jest nic takiego niesamowitego. Ale spoko, ja lubię jak jest ciepło, wolę jak jest ciepło niż jak jest zimno, bo ja pomimo swojego młodego dziewiczego wieku w listopadzie kończę 14 lat. Jestem tak zwanym meteoremecetepetepopatą i jak przychodzi na przykład zimno albo wilgotno, to mnie wszystko boli. Łamie mnie i bierze mnie, tak jak to się godo po śląsku, rejmatyka i bestoż wola keje ciepło. Nie wiem, czy też tak macie, że generalnie wolicie jak ładnie jest, bo znam też ludzi, którzy wolą, nie, może to nie najlepszy pomysł, którzy wolą jak jest zimno, poważnie, znam ludzi, którzy na przykład lubią jak leje deszcz,
albo jak jest zimno i pada śnieg, albo jak wieje wiatr i w ogóle jest tak szaro i smutno i wtedy oni są cali tacy zarajcowani, a ich hobby to jest leżeć, siedzieć w oknie owiniętym w koc i patrzeć jak deszcz pada i szczękać zębami. Tacy ludzie też są. Tak samo jak są ludzie, którzy na przykład nie jedzą mięsa. Nie wiem jak to jest możliwe. Jak człowiek może żyć bez karminadlów schabowych, pieczonej kury, smażonego, tłustego, zasmażanego, opiekanego. To jest, nie wiem, przecież to jest podstawa ludzkości. Jakby człowiek od kiedy wyewoluował tam z małpy albo z jaszczura z kosmosu w to coś bardziej podobnego do tego jak wygląda teraz, by nie jadł mięsa, tylko by jadł trawę, jakieś korzenie, albo to co, bo są też tacy ludzie, nie wiem jak się nazywają, nie weganie, wegetarianie, nie wiem, którzy jedzą tylko to co spadziowe, czyli jak coś nie spadnie z drzewka albo z krzaczka, to on tego nie zerwie i nie wykopie tego z ziemi, tylko czeka aż to samoistnie spadnie i wtedy on to zje. No to jak człowiek u podstaw swojego rozwoju obrałby taką metodę rozwijania siebie i tworzenia swojej cywilizacji, to myślę, że od swojego powstania nie trwałoby to długo, jakby umarł, jak dinozaury. Tyle, że nie potrzebowałby meteorytu. Także całe szczęście, że jednak to mięso jadł. Nie wiem w sumie, nie wiem jak to jest, bo są na pewno ludzie, którzy na przykład nie mogą jeść mięsa z powodów zdrowotnych, ale wiem, że są ludzie, którzy mięsa nie jedzą z jakichś tam powodów, jak to się mówi, nie wiem, religijnych, ideologicznych, o, może coś takiego bardziej. I powiem szczerze, że tych ludzi nie rozumiem za bardzo. Może ktoś z was jest takim człowiekiem i mi wytłumaczy, dlaczego nie jeść mięsa? Czemu nie jeść mięsa, jak można jeść mięso? No to w sumie z drugiej strony można by zadać takie pytanie, dlaczego niektórzy ludzie nie piją alkoholu z powodów tam, prawda, jakichś ideologicznych, tak to nazwijmy. No ale używki to już inna sprawa, bo ja na przykład nie palę, w sensie cygaro to nie cigareta, papierosami pogardzam i jak w ogóle, a już widok palącej kobiety jest wręcz obrzydliwy, nienawidzę papierosów, a cygaro nie sztachasz się nim, nie jest takie szkodliwe, jest czasem drugie cygaro w życiu, które palę i palę je już 4. raz, także głównie żeby sobie nadać blasku w filmach, no. I to tyle. Zagrywam się w GTA 5. Nie wiem czy wy też, podejrzewam, że wy też się zagrywacie w GTA 5. Tak bardzo tego nie pokazuję, czy na tubie, czy na live'ach, bo nie mam czasu, to tradycyjnie jeden. A po drugie, to jakoś tak wolę sobie te GTA przeżywać tak intymnie. Znaczy, nie powiem, że jest za fajne, żeby je pokazywać na YouTubie, ale jednak jak się gra samemu, tak wiadomo, słuchawki, trzeba mówić cały czas, komentować tego, co się dzieje, to jakoś tak jest, no, wiecie o co chodzi. No, a chyba taka najbliższa w sumie duża premiera, na którą teraz bym czekał po GTA, to Wiedźmin. Pojawił się w ogóle 8-minutowy film wczoraj, także myślę, że już widzieliście go, a jeśli nie, to znajdziecie go na pewno na portalu jakimś polskim czy zagranicznym. No i im dalej w las, tym generalnie z takiego kawału to było im więcej w las, tym więcej gówien. No ale to akurat nie w tym przypadku, bo naprawdę jaram się. Już. A co będzie dalej, można sobie tylko wyobrażać. Także no. W tym momencie, na tą chwilę to by było tyle z mojej strony. Wrzucam ten film w czwartek 23 kwietnia. Zawsze muszę sprawdzać datę, nigdy nie pamiętam. Także 24 zaczyna się Pyrkon, 25, 26 będę tam ja. Mam nadzieję, że z kimś z was się spotkam. Wymienimy symboliczne cześć, szczęść Boże i tak dalej. No. To by było w zasadzie na tyle. Korzystajcie z pogody, wychodźcie na plac. Luftujcie się. Nie ubierajcie się za ciepło, bo się zaparzycie. I to tyle ode mnie. Patrzcie tam jako. Pyrsk.